porque he tenido nuevamente una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. La oigo hablar, la escucho en el silencio, en sueño caminaba yo, entre la niebla y la ciudad, por calle oscura desolada, cuando una luz blanca y helada hirió mis ojos y también hirió la oscuridad. La vi brillar, la veo en el silencio, en la desnuda luz miré. 1000 personas, tal vez más, gente que hablaban sin poder hablar, gente que oía poder oír, y un sonido que los envolvía sin piedad. La puedo oír, sonido del silencio. Entonces yo lo quise hablar, entonces lo quise ayudar, quise tomarlo de la mano, pero no podía despertar y entender que un día en el silencio se arrodillaban a rezar. Aquella luz era su Dios. Yo le pedí que despertara, que la verdad allí no estaba, que los profetas no son luces de neón y que Dios solo se habla en el silencio. Muy bien.